ويجر خورجنا وارجم تلفزيون مكشتا أمبلم تا إيجر راد ستودي أس شاخات شماخي موزننج كوترتا أيدم موال شاراجم صبر أفلقشت نتيمتل أسيجر رمستشتم خوشار إيرشتون أفير قوساوتا أن خاشكنزشتم ما زداليسكن أناي برقبون تخيدر أساج برقبون فيدار كوتوي أفيتسالو نخداوي ودمان ريسبوبليكا يسرجتا أبطونيون فيستيفال تغن روجي كود بازار خايتوي ويتخيدر أنا مانجاي رزورزشتم خوشار امساقات يرشتون آسبون تمشنز فنتشاج راج مخشتس چيفا مارت ودون دوامين اشتماج غورزشتون افشت ابتادا مون بازر دشرت آخيش غيا اخشوغون تخيموال اخشن رايدتا ارتيليريستون نمغوتي شبشتي خيساوات فن كوتوي شابرسر غادم شراي غورنجا خيفا شورن ورشي اخوشي ايرت دنشفد بشتباقا قدننشك اخت بافتد كد خشت فونز بوني التمنسد وتر وسرشتغن مادو خوشار ايرشتون الشري باركن جامانو افشبرون ريسبوبليكا خوش كوتوي ساقات ايرشتون سرجتدر زوجقا وارش ترسد بارخيون تكورد وردم خصما آسدشتن ريسبوبليكا ابترايون تسرجتدر ودا ساوتا ارمشما ابون ستوديما ماخفا خطام زوجقا وكاق بارخيون تشتاب ودراجامونغ شيكينات شولتانا اما ود ساوتا ارخايق بارخيون غبوت الكشاندر ويجر خورج بوجنا كاينم شاكا كوتات ابوني تخيم برغ خشجون ساو كزوري كان فل قاغان افتراوا دما منر دبوندر ميجاختون خوشاري رشتون سفيرقاو ساورا ارسدي شو تخي كدغنني شود شرماغوندي وشتاب تخيدر كود خوش كوتات ودي جونم مشاني جرت درساو ما كدغنني شود بالورتر شو سان разурзан برنامه اقدام августе мах житам Грузиякта قاما ربابرشتاي كوي خوشاريشتوما امانن مامشرات تايموراج خشراتا سمي ماخ نخي باسط كان ميتخي اما بارخيون شت خيشترن باباركوتا واتات مخاربي جفرت زليم خانه ماختا يفارشما بالا ودشتم ما ينخشكوتام نبون سوديوي فتساكتر قاما ماخ تشي افشتون فلتر تشيجتا يا خمادا مرمبرت كوتاي كام اما افت كورد رشاغاو افت отряды дыкак бум уже равзудышты мана бархион турота лабаяк лапута башкаты Ашлымбек что вот сагатери штоны хисау булкон паршин уй резервистам фазырта саварс авшатон специальность худи пушары штоны яхам лапута мирон лапута что вот бархи я чижита хашты куттакта яхам лапутарым бирткота хоть инату тот раз что вот бешлайнак корт хадарсат Александр что вот алагира лапута доят харитон что вот ажахакт атаман езит харитон а потею дышты авт корды кому ди дашма сейчас кому фонжма сейчас яхам корта ама фцак бонт зелиму атата зелим хаш баварта самый фцактор бакахатай камус фандак юнак тунел фандак чуди ома вацаган нам ахам разведка васр бахаштой قاما فتصاكترو في خلطايكو ما ود وردم فندق ناودايت اما قانتمرات باريش اما دويات خاريتون يو كورونا اورديما إنا كورونا لودشت اما قاقتو يوس فندق شتايوت مانا
Шынку байды, то есть парша хаты штам аштаймак августы. Вот bir adımda şılgoymakta, çıvılatıma, Java'yı katmalıqdıştı. Mağdun ralaşın kudi. Ama dövüşe z avtobusu nrattoy, ama orada masa dıştım, ama sa duva hattı ralaştam. Ama sam am nahi gorete ta sarjıtan kalma kaçtıştı. Яр швалата хормагай, ана ханахшав бон дондърцам на уди. Ама усръщак съм бахушка на уди. Манам усръщак сайфращай дарна факота, мама ватате зелеми ахи харзай, сдари търходи, мидисон хабърт, харина гай, но съм бахушкота. Тънк бахушкота. Яхимус хаштарайшта. Ама усъхшав фъцак, манакай хонус гуманитаро на хуш. Съпармашине кешата славик стара полей, ама зелимо дубала пуя. Съпармашине хшавнам рбалаштой. Ама фенсон дъруди. Хушай, съдаритър ходи, уйнам уди, щей бархи, шахи, фандонай, тангбира, Югорай фаштак бан матам от 8 тонни балаштой усе сдаритър ходи урдам на зъртой ама дувашахат мамам шрета таймураж баракота куду коттакс самай тъкшут суакау bir adam tanım sıdıştı ma хушкотой чих сая чих харинагай чи медисон хабарты сдаритър ходи удон. Шуангма дала хантым мансискай дар абайты дува хазмураты дува лапуй дар арбасы дышты матын бахушкотой. Бира нумайын бира хоржа адамты хушкотой битарты зина Кешаты Гиви, Жожерты Георгий, Коронсым наузан адаймаксын майндар бирарашты бақаузанысы. Манер Александр Дарафаршам, ода хирусы саута куфеттат уахады гымбар утайны, ода адаймагай күннің баруй савыр авирқау саута удышты, ода дон автосаштыла ауайндар жынышты. Мамажық да хоржа ходит Александр. Софеттай, сыбанк арттай, мадам савыр одырашты анкарын тамамыр аргонка. Мана нахива пудра базышты, бира. Сыдышты, ма сыдышты, штай тынг жин зурынма уди удонима. Ну, как-то Зелим сглаживал эти углы. Уй, тынг профессору зурынма. Мана я бы хотел вот еще добавить Султан Нахажи. Врачам нашим, главврачам, которые очень сильно помогли, маса шимбрткоттой, хирургический-то, хаштма удон. Это Хаматов Батыр, Тамаев Бусик, Гусов Казик, Дегуров Борис, и во главе стояла Света Десева. Эти люди очень тынгпва хушкоттой. И еще благодарность, это самая такая высокая благодарность Атарову Казику. Бахатырка, я думаю, шилгуй маджику идёшку татна. Да, Света Кушта, она горисполком, она курировала лечебные заведения. Мой тынгфает кота. Сразу списки тета закута, маса удониме анахашкота, маса заумас скуди удон рбала, что есть это салдар машина, это что в готове масарыш там будет. Так что удон тынгетта хушкоттой. У махир налгой магт амранг рлаудина, иршалгой магдар магафты. Жълзнен, мана кочитай жаманай рашухчыш, кочитай Карина. Мана сма хаштон, кудити отряду гордых исау, ирончышк, ма тынгфешкухти усы хашты. Штай вот кант ирон лапутануды, что фаламанам жинкон спортсмен
Мартиросов, Советон Садиша, чемпион карате. Уи Рамберткота Лапута, удышты Шомихакта, Гурзяк Лапута, Урышакта, Удимазы Шуанг Варта Сербиедар, Абхазиедар, Кашагай, Сасанай, Лапута, Хунди отряд Джандарос. А Маудон Тенфешкушлышты. Уйфашта нам урдгай дуашахат мы назертойма бирала пута фасафташты. Мават зелим жахта шаражамдам медицинон взвод. Ама фонзыма шаз докторы урдамарвыштам. Каган усы сафтачи фишты удон ардымралаштамыны Александр Кайжахта доктор там фалазы дувала пыйдын фамардышты. Хужартила по мананитила по шунжаяка малагиракла пута. Что и вот на разведке нам да хаты курбаха штой. Вот усы те дети хушары жарандушку жахта усы кузы туга яхшад камуем как мананр ша президент Саакашвили. Уналу усырашта-гуди, ама уи фандиди мана Чили Пиночет сценарий куттарыттауди. Яфта қуама иронадам хушар чисардиудон қуама концентрационный лагерь шкоттайт маса урдам бакоттайт. Яхам фантасамуди. ما سير سمامو فند بافرشن سمغشكا افتا اجنا تشتمير من نخيسي در نجم فلا ام تكيراش كي ادم سماخم جن تشتير من جخت تخي كدما هو خبر وتسغن مراغا ساو من رباد ما نخينخ مشابرغاي كدم بلافتا ما يبان خاش كنفل هير مناخم وفشتون تيم خشت Самарсон сосуд такта. Гурзы сам чамбала уймах жаху. Фаласа ирон ахурган тамана чибирты люди к саба фаршта. Ома аша даже филдар сарен сирон адамун. Вахи ахурган-то автофыштой. Ома дам гурзяк-то ардам сауга касайдар бакоттой. Ама са ирон адам балажа коттой. Бира куттатулса шахур коттой. Ама ерта кудуй вал мина же камсарен синодам уйшмахжах куду уйдишал ама апат гурзягадам афтана ходиканас уймана ша ятачиште шартак усыжарондуш кучахта манан хушариштона тедите жарондуш бира раштакса бира сафанды самой на бавхарой фалаша на кару на нисен баканзашты нисен ма вот ма ворошей авшатурдан кубасы дышты вот так налыкотойма махадак фе там хашты бедere чинауди усытавдрашtaджи тымштышты хатырбакан марта негр там сынаудышты Ахшардаш пацахады, ахушкоттой, гурзуштонан, хасангаржай, ахшардаш пацахады. Ер махта усы гцилкорт, куд кабатари хасадыш тишема. Александр Бахатрик, кадмада виште жагон фандодна. Когда автор ушагал Цилзурзинан, когда Таймураз отдыхал в Кисловодске, ему позвонили. Это так, нюанс такой, но это никто почти не знает. Зелиман назрта телефон. Шпати такси. Ехи машина не база. Такси шпати, ма такси фасайсиди. Ма гаишник Баурат, там и на автожава. Гаишникам. Он говорит, я, говорит, везу главу Северной Осетии, там. Как, говорит, глава ездит, я, говорит, знаю, что там заурыш. Хаштаг Макубазы, вот Таймураж, я гахат курам, дышта, вот честь так вот там, мы сопровождение, мы с автомайер базы. И Машкой Зелиман Азартуй Манжахтуй, Фала Мадами, Мавазу, Таймураз. Мачею Рома. Уз
шахат шпатима сразу афардаги. Маумуди меня. Ма уже вот куда урдам курбази вот райта руководить вот этими всеми делами, поставками этими. Я хабарта и химараиш там, а уже ой куда в шуди хушар адам мамшараз таймуражер басиди ма юнак нештам вот ма варашевшта дар бахатсашт ама вот фенсон дардима кутагал коттой وده هير رشته گراج مساو كتفاجأ قنصتر شخده كيروس ساوت تشي بافجرشتانه خشت تكتمن تشي ودي ودون يروخنيشت وده بيرته يوس رشتر أنا في روخ زن هفته باجي زني رشتق ما يكاد قتل فالمندر كنا وتر أما سي راود هاخم ساو وتسجن زن خيسن يشتم پایدار نفلز نخیسن صدر رایشتم سما یه بامبارمنه نخدقدر آدم جنت کننس کارزی من ارتقدر کدو وافریجونم فل چیجون فخوش دروزنی دارتر. ارمام یون خاش جگن فنده. وصف تساق دوبا بونه و خمشرتك آدم بیرن اودشت فراجن دیما منانم عم چیسر وسگرزیکتم خزرتم خویم باید ما شماختر آسو تردگی. اما وقت قاجاخ زیلیم وقت زیلیم قاجاختن باراتا سمی رجیلوی باجارتل گرزیکت спискатам دی چی کم سر اما سا باری خفشتوی سمی سم ماچیو آبافنا ماچی زورا ماخ ودون خوشن نیشتم ماخشتم ایران آدم ماخ مایش جون کات اما ام چی سر وسه آدم نباوختوی بافخرنس نباوختوی ما ویتن کراشتودی Салдар поколения, мы же райгуль. Мы автомой удондер махима тенсардышты маса забах шкотой удома. وده بوجنك جاهم زوج قوكاك بارخيون تشتاب ود راجع مونجتان دوندر كي جغني قو دواتات زيلي مندر شتر بوجنك ونالكشاندر автобахуш котату дамажагам на телевизор макашчита урашенам сахушыр сиди удонандер кай жогны калма кайнам факашты что уйтахай кагаган раштагу яшна монофолом бужна кайнам шака котату уйтахай шумахандар бужна кайнар бахутта насыбрый каяна хашкуттам бужник удана варжон телевизор макашчита мактан равды штадар тырканзыштам сыбыр реклама ефыштам ودماغتان رافدش تر خدسه کنم. رولاش آفگوست فتساق شابات دگور گمش برا کننس زدلیس کنا نایبون. جنگون کدو آفتم تیمورن برشترشتگ آلاینک شلگوی مغلقت بامبخشتا شولت اما جغنس ویفرس ایرونادم نشش کدشته نفیشفتشته. رولاش زدلیس کنا نای نومل کفتم اربامبرت وی بیر آدم. Асы аждар шерта кырзнашкува машыдышты ирыштоны алыкамтай. Удама асы хат барак бон уолдай охшашгоны арвыштой. Дуамин дун артыка гамажай фаштама барак бон намаду ирыштоны нацом барак боныл. Унафа бафаштаны республика ишархлауг Сергей Миняйла. Махна студии марбахуттам асы ахча хабарыт хай балвартыр чижоны удоны. Тамат таймуража история ирташак задалескана най музей аражак ама колыты Виталий. Уитау журнал Ирафашайраг редактора Хадиваг. Виталий ما زدليس كنا نايتخي جارك درنا فشتا ودوي جر خورج شتر بوجنغون كيدم شاكا كوتاتي تخي بوجنغ جونا ما يولدر اسديش اخشاك برغبون ودا يرشتون سرجتندر جنارخچي وس برغبون جونا ما ودوس خبر در من республика شرقلوق بافشتاوناف سماي اس برغبون اشوا ناتسون جوغ خورجوايچ مخنو سشتنگاش كوجغيكات ومن مشمخ أنقوم باردارو تاس خبرنا كم يرايدايم كيو فندفت هاي مراجع اختاو في استرشكوت خبر من اختصواناتي وتخنا ما يبغى قيامة كندران وتاي راجيزون برجع كوتونس غاوي عدندر تاي متسودان سوجي مزدك تاي تسابرجع خارجي مندر زرتون سوهن أتاي وخارجة زان خونيزن ما فلدر كوتا ماشاك خبر يعني ما خارج باكوتا أنا نصر لوك هاي ريسبوليكية ما ينعرف كنن هذا ما خير نوي فعل أبجي قاس يجور قومي
царагады новый арфаканан. Агати май спорт кота, маспара кота, ечибон агас иристони баракпон кеузае. تخرج خي عارفة قوندو أردم أنا كير باخد تايتوي تخي آدم خات آدم سمي آدم أنسى سمي خيتن كانت بتلاقي در شيرزاك سإستوري ما سكولتوري كوبن دونا با أغطى قوتي أما بتلاقي در كوبن دونا شيء غشي ما تدونا بذاك هنر زادريش كيوتاينا كوبن بنتي رابزور جت هاوت باباستن تا إستوري أما كولتوري حتى ما أرتقط تاجي شيوانسا ما أصدر أعرف كانون نا ريسبوبليكي خيتها وادن وخان أرجون كيراز داختونسا هاكي أسترغط داكما زاد ليش كنا أنا قبرتكن إذا داي ماخما هما أخبار زن خوات كايباني ماتا ما أرخ كاكانو ديقورونا دمان هو ناسا سرمبون بيرا ود ما خدك درز عسخات نمرة ودياسة فلازمي راجموتن أما يجون سدي شاجي موزي درمازيوي خرجوا يتخيدر كوازوري كامد وس موزي كجون نافته ما ينرتك موزي نفلا كدو كوفندونو هو يجي مقافة نوراج در من موزي في استشاتي باتسوني ماني رايفتون ما يسكوتان كنت урусага святилище. Музей на балай. Музей масонс экспонатор шефовый, директор шефовый, заместитель там воми бана еба ай санхони зат на найковандона. Май магома кут музей отомацунс. Уташе иди такая манаше фигури тае. Ефедер манаргоденца. Утханама дуовал азгонатай адзамани скотонца от нанайн сволантан. Курбас кусарбахотон загома вот захта каттанганани вот наса махатсавачит. Они масадан юару магафтон салки алкез еу дуворти гайтистон гав мадан катганани вот тамис скант хазар. Мадам фондонути. Ма юазаги фондон сай юазагу загамайн скотон сарасон за дуовал азгу хазар. Майнер куникалдай вочинабал. Якебал же берасти Ковгадарин набал, тай хазара кайбай имистонца кудзанхон изат. Майн куфтонца, ма амбисон пайзадей. Хазара дан куфтона макадисон. Фалдан хазари бера куфтета кананта зага. Амба куфтона сей мафия савдан хазарак. Мара адабал бафтудон сфальшини кибал. Ой фаси мас саргадар кутонца. Тани калдай уже масе. Эди разма шифртай дискутонца ю цидar нависконт. Мауми баракотон со тагави дар биарада на балати масабунати салдар дуариати шифрти ма хеоми скап ма шахта инт табахтати ма хеоми рарветионс та кубаз дан дасамайса янжи разм май кускоттар одай де сельхоз студент от макозати идати жорик росаго таридирама ираварта студенты дарта транспортер тами захта ма хачир тазурихц Bazıdan studentler de may rayhaltan, omi fars maskatta tender tuğuni de rayhaltan. Ami dere bu manikahtan, ami rastakmay dikati naveskon tuğu de rayhaltan. Maşe skottan hazara, edikay doray, anala khuzay, ana tsemintay. Сухойма в основном маходак искут. Не он фарс маши байзады, гамаон тардамакаты. Е хорни гордаки артефарши байхалдарджанс. Асадан дарул берсена балати мамы салдар бонифакасты. Висерондер те койду там аваликате черго. Андарата карома дар маходак. Мамы рой хестрото захта дортама ешке дортама мабавнала. Скатти дортама ешке бундорон. Хазара каникады дуой тажати маши дуо лазы. Маши не пунаенс. Магадар максластан. Конгаттандар табы рашан дакота. Фалини таба озау дорторта машинин беше дуга тонта каласа хота дар бунай фундамент. Маонун вналан саманатты. Мазага дорзагуни свага зумамах ута скотанохан ев оза ев на голазук. Утхана маши царганики балканза суваланта баше из хаста 29 фараста майнсей бай адам был бафтуданс. Машине кецер зема ев голазук баримастан фалини баскота фалкусата тай чини варжа медагайба
Май некому захто масоса китискота фигурит. Маши скульптор Банзеладзе Нудари сюда ярдам май ордам фаластон, асный средний язык, асовка кази. Майола ям шахса ты дилихтик азбек. Мауй дачи, масоми скотан гипсей. Мама фасага кота удай росагот машини яла корта. Маоцна хемер хастон сарта ахсасари. Голов. Гуртабаса болнаты телд. Маеве хацрайтон крумата и гурта кайта банса газета мак алгут китекун. Газета тубукота маса тухта мак ахскенута не мою тему медек дурдору тема йенс. Уттаса цаскента багипсы масани хурстан масин эдикай накизжикот ракортун даржикот балатты. Мадас ракору майсана вахту. Уттазру ракор майс райсту мазерон театр мубахасту. Ма Зуцева Фатима, по-моему, от имени Дикава Канисер. Маме соболит скота, и чего-то был сарагун тандар скота, а в кутаба машин таба балхатан, базари, маса болони не хаста. Ма у темы сразу что асабол замота скота, нахирагун замота. Ма уладима фатстан клуб ма, ирегаума, зоблат света мамини раварта, утайди, ма отделишь. Фалсиласка кота тади сагаты. Не кеса зута. Мас хазари отдели замота собольскота маса маршрутки ластан ма фигуры-то из гипса. Маса темы не федер такой-то. Ма на наута нет своланта голта газгахсаз. Марандан. Ма бичеюхац. Ма на нат по фандак баурут он зеда было после манаингуски такой той фестивален куда в тунц. Мана баурут он нат по гаишник матаракут он сама. Сейчас секунду. Мазага туда. Водитель базы, шофер. Махалуй мимо проходит, ма Адам Бастел, он мазага Нина вину украли. Мы раз позвали друг друга пистолет, все такое, он они заходят, с пистолетом вдвоем заходят, все мы на автомобиле. Я думал, что я им скажу. Мазом в сочинении пишут, в Чкале потом вверху мертвый душ. Что бамбару из колазата хуздамазан, орда масаласан мазан рано ваджат мау, тогда хорошо. Автомой баджет. Бахатр касайт хайден джахтон, фаложерга, випайдена марбазар той телефоны на студии, мы хоржат куем байкушикам, вацаган сам савардар фарштиш, ма да хоржа хайдейжер, хорж да химаным басамун. Везер хорж, Кардантай Тимур Киристон Волкас. Дейжер хорж, ушамдам. Мана фарстата есть Таймураз Мадар, Виталий Мадар, Хабарза Бахтафас Марун, Фарзада Манса, но минки Иристонан Каткада есть кануют хасидуологи. Ма фарста ой медагай. Ма хенур айразма кофткваттай ой фасте телевизор макаста маоми ведущий отазахта. Ну, касси стоит иди. Ахсарда смука гдан фаер вазун кота. Фал етиму кагута балвурткон кудан савойдар наладару нойт хама задалеской заронт багатай сагатай гамурзата дрехвазута юнс. Майе бам хода гейсистон обалцой вортартинда санзи водота захта. Ацупар мукаги фаер мукакта на захта фал цупар кизги Супар фаер вазун кота лаконта макизгута. Май анхаснолдан ахсарда савико таврах магаскавота вай макурбат суда и вот те койтама етай сахема бакотонса. Ма вот дота вай ма дигоро но адам сицардай ота вай. Инна фаста ба мама и отай дукак фаста енур кован дона искотон сасянс елгуриристон дали мацаузанца. Фал ахдал бахаст Сумаконт на целый. Силгой мактана сарбаттан тайбарсаун сакован донама. Вахамта сифовый мамана. Ну, игон рахтай дитай. Ма е анхастраст абаджинай. Ма оман не тигана не самай. Ота ма балца онца, ота футкон предимай. Кадан резу вот. Ангезга на фалкаж нёрстан. Дагангай вот хама. Сувалантан нон балси баратван тафауи. Оми ахсир. Кани вонца. Анда кажнёрста даратай. Махио магаска Таймураз, Питали, Кай Хоздар, ну, вазахуй нактамин захай, так вот сарам бомбера вот.
Бамбарштамна, да бужнагден Тимур да фаршт. Мукакти тухайбаш саксазан. Как гананишот гцел сабардаре. Йонок мукак зонун. Ма от мукакта наматти. Асасаданжи разма. Мукакта мана дугасада маарда карта саданжи разма фажентанс. Фале иди маказа фидай фурт мака захта хеот. Ма урдки касмуккагай. Вот чинаматти мукакта. Оны ятти гуцунати мукак. Ой зонун. Утта на найдарфа зонса нантай балавронса имисунса. Цупарноми бали савартонса уже. Зонгада сакая эваруидер зонун хабарин каназута фантара цупарноми бали уже. Тахтарса генавади свидетельство дарширдаса ге на найр. Атай нана ками негадей уйдер зонун. Майн черцевандарис дорой 2 метрияса. Мана сидана тартхори ками ома идартнан соуман. Май камини гаде уйдер зон. Май арталаги зута майона балай. Азама майо зонан. Негат ками уй. Май вот база бандикотан манфандонате. Не камани заган. Уйт ханума изат намалуй. А базан хони задатей. Май дарас кахтан сер начну май кешенат май таварзан сама. Мазон ате зан хони зад. Валарвон ате зан хони зад. Май малат наие. Аданин кой май возе царза яданахсан. Май отемени вахта ма буна иди мавами асирцеван доры 2 метрияса. Каме вардой бан ёлак май золи амаз май не камазаган. Ма мукакте ба ёнак сонуна ди гурта фастак мотор те койта данате фал. Ече ацарани те койта дар цардай фастакма. Заронтлак та туди фастедер. Таши цар кусордай. Ахода гузе куйбай вартон зоче Камана де байгур де фурт де такая сувартандар тамаши растак марацун салим хазарис канан сотма цардан смаш пайда коттунс удин сумрут خورجای تو من یه فرشته تخای با خاطر کفلا آخام فرشته ما مودی شما هر من نشربت دن تای کیسه اون توی تخای در کد گننی شد نشلگوی مکته ولا دارشتر شتت أغدوت ما خنير غولي كوتا وانا خبر كروخون بكتا أرغولي كوتونسا يتصني في دار كوتونسا لتساردي واجه ما إخسي وني إدار ترخصن ما هو برتا كان ضدروي أسريزون داي كوفان دونا ما بغان ساري تسون نيسيجا يومن شيفانجي قوك فكنا يقوش التردمان بايغوش سينا بعض درزاني ونن أرقوم نخقر دتون غوي حتى الجفت هي وتاكتي ما نيكي تدي بغان ساري هي ما نجي أما كنت مين بلي كون دونا مدر هي وتا نين غسي بغان ساري نربا إش خلا مغانسا ما نتاي مرازاختا ترقدر شي كوتونسا هيك كوفان دوني تساردي تيك اوي تورش بي بينو يناك زرادا بايتساون هيك تورش بي فتساردي سدما أفدانجا زانك شنية سنتستي هي تماش تساردن تكفتاك ما تشزغوي ناكتن كوفان دونس كوتونسا خبر فارس أفي تسالون أغداوي شويدار كوتونسا خبري ما شينغستارون سمانا تايموراجا خدا قبليسان تيك اوي تدر تاغا تدر فشيبت يعني مانا شي سابيتي كاكوستا ادمنستراتي تلا تسلا بك تيك اوي تارشين جماعون تبتالي ابينو هناك انهم شيرون خي شي غاستر خبر ارفيا غنسا فالمولدا يعرف براكنو فندو تيك اوي الالان مانا تايموراز در خارزوني يچوجي غدي خيتاوي هوي تشخوش انخوشنا كانوي رايوني إلكتريكية تخيل تساوي أرمستري مزورغا فكنا أندرا يقول خابر تدرخي مرايشوي هو خن تخكن ما أقاور بيروت هنرا إسكوتون تسوتها نرباي ما كسون غوزاني أبرتساقان وما زاد ليشكي أبرتي ساقا بردي سومي رفتما كومي دونغا كانوي رفتي جرما با مخشي مخصوص هرجيجا دونغا كانوي دونغا باروغا حتى خصوي ما كيجا قلنا غريب بعض يوم مش تعاون مطيس شيء إكسونات وانا بقدر وانا ما درج يلون قوي ماشي هي وخن هذا ما كتريش كي كوايدة يقدر فايدة يوضع زران مير خشدة أبا خاطرك يرمنا نرشتغل نياش الترنامون فلا خورج ما وايت يرنا جورة سرج دربا فرشتام ودون تاسقود كان يرمنا خم كفتون بنات شخي كدارن قو اشتي سولا دارش قام دارو يادوم يتخي كد جنانيش نريجيسور تراف دي شوت مانني
وجدان أما أنا نوشتي تلاقي خما وزن داره زباخ وجدان زغل زد معكنا دي ما قوم بارسوا ما باقوبا فتاجدر خساوم ما وامي خيدارا كدم بالي يابتا كوبا ماخ شتر خساوما جتم أما نخي قام دارم كدم بالافتا قاقنوش نقوى أفجر نخشتا كان نقوى خل كان نقوى صبري يرافت جغزنان أفجر زخي معزوراوي 100% وجدان قامة يخي زبا خفديشا قامة خدوتم قشكي خيدارا أنا زغل ميتي كوباندو أما سام قاو شارقو بري ما شارقو بري كوباندو أما قباسواي وزر آكور خاطر دام شايناك شبر أما وسا شابري كازي يشتيش مرة فنقل وسا فنقل هيشرت هاوزاني موسا فنقل وسا ارتا كارزاني كومزاقش كان أما كادا بون ود وسا خابرتي بشتا براس هذا ما كوفندو نقامة يخي دارا وجدان كوفندو ما قبر نوشت خشناي باغان كمال ما هودوني باكو خساونو مشار جردياغي قامة لك كوفا وقشكا كوفندو نوشل قوي مكتنا وايزنز مالكتا در شخيفة دارنس شابر دريكو جاغون أنا زغل ميتا يو شخيسان نو واغنا دتنس مانا سما يشتفجر زخيش زوروي في باناجوي مانا شراشك вейнс лактафта ودبای قشتم نگوره تسرجتم بوجنك سن سبري كدغنا نيشو رازداري فازاستون سكوفن دون در نيوستي در فازخشون سرت كيري كباخش تا خاصون سكوفن دون ما كيزغا كراي غوري دي انجيميدك كما در زادلسكي خنزي انجيميدك بدوردم كونسرت ما نيوستي خاصون سرت نوردر خاصون تا نو كينزا در فازخشون تا كيزغا نو كيزغا ماشن اتشانزو تباكو تونس ماشي اخشري أخشرة فزاخشون سيرت كيري بفزاخشون سيوغري كارز نيوسي كويباس كوتا وديتي فارسالا ورتا يدبا بالات كيلا قادن كارز باغاني در نيوسي در كارز فالي ميدم من خصونس ما فزاخسك در أخشرة كفتونس فزاخشونس أخشرة نور در هيدا دفارنا بيروت بخاطر كانوا نريجيسور تنقوشن كان سرشت قدام نالي جغ مشتر خاطر با كانوا كدغنانيش منر دبون مزف قدمي ويوفشترات سشتم نرتاوا بخاطر كانوا نرافدش اس خبر والله خيسن كان بوجنق ان تلفزيون ما كشتا كاينم قشتا تويت خي ماختا دارتر تانم انقل ما كشن سنين نواججتا اما سبريكلامي فشتا دارتر خاطر كنشتم ودماغتان равдыш тартар хатсаканам. Июля коронта ганроджи усиурыштак шарыштой дуо фестивале, аппата адамон ыштам фестиваль, берега дружбы, ама адамон культура фестиваль. Арымбырцы коттой набаштай ама фашаран тышфалдыштадун адама. Асасамади шагаркашты басар хайтой куд рыгом поэтта авто тышнаталмаскан житадар. Форуму аражита куд амбарен каненс автомай асы юганак мазал араштуди айвады кушчитан ама аргон фишчитан самай шакуштата парахат кану аппатунилдар. Самай тауй шабр зинад адамахшан карзи варжан каранта. На республика фестиваль ма асад адамун кафт ансамбль бон варнун шфалды штадони угонд талата иражамунагма танделат розадар. Удат захушар ириштунайта архайту аргон фишча гашита анна. Немже хонта за савр хода тима ама анк арантима арждахтышта уйтахайта نرتكش خي بافر سشتم ويجر خورج بوجن كاين مربات شتو تويت خي اما كدغناني شود وتزغروزا نلغوي ماغي والرايدايم الان كدغناني شود د انسامبل ما است بون ورنوني منا كود واجتنا وس فيستيفال اش فيستيفال ما مخ في تشخد ناش دستن تو دا سازراز ما مادر جو دستن مش فيستيفال اما عشان Николиновский район има мох тенгрогей зонгестем каражима тенгарф кусем фентасоз уже иместем бире берек бон тавицем димевит нафахутой мох мадар юршидестен маашиос танарқоде котой нафахутой кадашиосен
فتشاقدر فستيفال поэзии луди хастуаттар ценштер культурон программа уди ма цафанды дишамай мах кортер умва мохтар фахтуй тангжабахчи нахиров дустам жабах фасиват сахи кофт фенин котуй адам зардам фашидисты агмайнан хсыз гону кайнасет котуй танграсут ахам фестиваль раводи بیره هست دادمی مجفیم بلدستم کشای بیره بلاروسیه در جودسته پریدنیستروویه در جودسته من روزا وش خبرت فلدر رای رایستا ما روزا راجورجینی خزدر روزا دخورج خی قوشم دم در جین کارنتن رارگم کن تنگخشش گونای و من аз фестиваль сагайдар алан маражай удивом. Ама фцагдar шкунцтан ама ирштоны штаму кубажит той. Вот даражма чиуди. Уй хоржном ко ахашава давандарн сону. Жако том бентон гитл талатай берошт лана махарибат вика. Дишт фонзашта сылсыди. Гитл мурта. Что има тандилат Милана, ама бештаута алана ход рагом райдян ахстакота алан роялчи держонох сауфарса. Ама на него дерзартой, алан не приедет, жага алан алчидер швалат хшжгоны агуртамам нахшжгону, ал командарехион хорзина хшжгону кайжагнайхо. Асы фестивален ишштырштыра хадын зинад. Хёдыш фетон фашивадна, ама ажа яшосив та архайнс. Масаунын кудражын суй. Мана хир ардам жрбахаштон чиник, мани хаса чиникана, иш амбыртгонд. Аргон фашчата, ма кара фашчата чиште хёдон. Маза нахи чажик, нахи жардяг, чажик гаши тарнай койка, нараканону манзи аштым завгай. Талмасейна, я хам дичаджа чиник мабахавта, вовгадарта асяж к асатан асяж юнагай асатан нашвала тефала программой мана чархайта удома масаштартон жюривон ктима балдыштам, ама мен аштрахшжгоныди аннайт хай بسوباس دشته أبتي خوش درل نمادرسه دیوسه چرک و ما یافته درجاختون من الان کافه دشته نه ما نوجاهم دیشاب دی آنی مشغله تفتخات هم بالدشته فلی آخم سینکوت کرازیل نه ما یوگرشوات کافه دشته جاهم فلاوت نچرگن نتکشتر خورجاخته دشته من خورجاخته رات دوی فتزاک ابخان اشتای ما میدان метод Расул Гамзатова шадаж бом майдана и дареш хоржахчен котой хервана масура стоит хайна жаганна фла ясшвала та хам вождан зинадрав дештойна куягом котой вот дерзе кафе дештой фестиваль кохкатой мекугом котой вот культура игалуану димон кулиса там сонар хайну диафтануалан фла гом фашкуа Мана открытая площадка. Удумал сдержинга кана. Ама автокутер махимида кашин аланша сурнай. А подфашти камдерлов дима сам дарда ясаш ахшт кашти усам кбакут таштай на видершах яхам ождан дартуй ама мана викай ями ама нарфакан что когда не спасам он утман на телевизор мукачтандер. Я хадак жагат я хадак кайзавахчжгу. Нам очень понравилась поездка в Таганрог. Мы, когда ехали на автобусе, мы включали наш гимн нашего ансамбля, и все пели его, все выучили. Вот. Армашт гимна Вика Бахатерка. Фалла. Фаштама кождахты штамот кашаг кураторчив Разета Марышева уйнема уди. Матайважл дироза хасшвалат мен саунешку фенин коттай. Уй кашут хундузыштут кашаг балгарма да рус фестиваль тамдар. Хой барс жаржта жардыштына мана шавету марашта жаржта. Мажагны сачи басам тамадамалан. Гимнун чиркуды котта алан. Гимн кожали то дуайт хош фла ин хатватсаган. Ама швалаттан
шевалета кавчата юхат ма хойдар дичагам фазертон чешел маленький джигити ма Красноярска уттанна. Ма хёдон хом садаврав диштойна. Хёй явтасл дишей фазертон ма хорже анкал. Хиряс швалата даряфта. Ешахам швалата ма вазигдам чинав жарга хамна фажанск сабахижетна. Фала тынг рашудах даврав дишта таланда сырам бомбира, о сырам бомбира. Вика ирона зурзышта минна хатшер диакка. Вот Ерман Ардабондр межах да ума тамара вазам жагаш сыртай швалата чине баш фала ма хамта навей да хоржонзна алан швалати ма кут кушен qawrasht фандаглса кудаваран qawma нойт хайдар бал вартара зурмана да фаршма чи бадус чиргдар да хия хурза و افتا жаганиш макат ганани шод жахманни سبالوني ما كوسن منن جنو يمبارم فلا مزرد ما تنكشا وشكست أنا ما خلنا كردل إناز وجه سجل خست كان ما خدك درسي ما خور كانن افتزاغون ما نالش در زون فلا آل خطر نوكش در ما خدك در بازونن بايدون ما آل خط ما خدك درسي ما خور كانن ما خصوص گناهی میدگی ما فسی بدنم بیره که یا خم کش ترننج زونوی ایران قافت ایران شاد ایران زارجه تکن اما ابون نن فلدر قوه رستک انا تلویزیونی در خطت اینترنت بیره است فلا اتر شما آدم قومونوی كدست نسبلت شاس خورجينت شاون بايداي ناشي از ما خنتنگ بيره خبرت وديس من ماي ديفيتي ماي ما دستم بريانسك ودي تنگ اشتر فيستيفال ما جو جران بري رايستم عارفون كنا ما دول فدونا وما يراجعتش يفست دستم من Майраз Мавди, Башкирия, Уфая, десам форум Союзной государства Россия-Белоруссия. Мен урдам дар фахуттуй, мен дар удустам, маджетенгиш дар хабарта шуди. Мен дар фестиваль ведис байк. Мен хафичак бунат раистам. Ноджи Маджуди сердце Евразии. Ахан фестиваль международный. Маум тавдыстам Маджуди рекорд Гиннеса вертуй хоровод в национальных костюмах. Почти 3000 человек уже кафедесты, уже хороводом идут. ما كشينا جرش دستتن بیره وجه تجربی مخالمت داشت با خاص کتوی ما فستیوالی گارادوچ مرباش دست Совет Федерации Сарлавек Матвиенко, я коллега, белоруса коллега има, اما رژیسور تنگ بافنده دیش اما بودن کر باشه وی ود مخکف تلسل شما مخکف که کنه ما تل فیلم بله مفتمه من لایس خاص کتوی ما کافه دستم ما تنگ سرو من فتوی نه باشین نل کتوی بیره افنا کدوم بالالان خاطر بکا کافه دشتود هم کافه سودی هیتیت لپوتا جاگه وسمیلودیما اما زالی ولدر کافن رایدت توی Багаш кайро музыка има баш цадарит тървайе и на хика Кавказ музыка и дъркой към магаш кахам и на кафте так ухам зарди танк тъмже фалак търяси кафте афта забах жарда рухшаннау ама и улдър чия бната ражма да раса дъща че има кафе дъща афта жаранина вика от таца има кът кафе дъща Вика Жахмана дер деньг арен тамар аргом, когда жажда мазакад меня к фулдаришта фасади от наугада им деркун на бажон гаудайшна. Ну, мне там понравились люди с разных национальностей. Мы со всеми подружились. Ну, изначально были какие-то непонятные отношения, а потом мы сдружились. Вот. И
بوجنك ماماغشك شيراقدر شغلت تنو أما كرزيم خورج سرن كرايدين سافتي جغمنا كرزيم كباجون قفين صد دارتر جنجينة تنالبي روزا كنا جغامي در أما التلفزيون ما كيش تدرنا مفتسجن يربعد نسمع قد كان سما مصر بخاشتا روزا تومن ما أجا أفتباكنس أردم تشيرسو ما يدشنيات تشيفالورا ودون إناش سنشاتشين قترا واغدا دراسونس ما ويشتر راجن قارتزينادو منا رجون فشتن ياخم ما تنكفنت نيرون رجون فشت دركوباس أرخايكوي مج أس كرديات ما باشي تزالينا ما مراش تريما ما خيتكاتا كسانا ديانا شلبيت ودون ما باخاتنا ما ودون تختقوا عام سميش راجن قارت كانوا ينا رجون بايت ما باسر خايو هاس كونكورس وما تنقشترم بجاد كونكورس وما نيونوت يرماني أسا تشينك تا نوغ تشينك دياس يريادون أسياج تشينك تشت أسياج ما خندرز بالا باركوتوي ما مني أخم та проза и что я тоже сын человеческий. Нафштая Владимир Гаврилович Белоруссии Шагинцуков поэт Шагинцуков Фамарди Белоруссии Бобруйск концлагеря Али Шагинцуков могут хайфештер сади. روز سویما دفرشینا گفتن چینگو تیما نو باجون کنه کوتا چینگو تیما فالهیر من هست نرتقی جن رشتگن جون ما یولدر ویادل تگن روجی سدشت اس فستیوال تا اما ز آدم اسم انکارن تای آدم من اما سنرتقی سبت ويدر من الرارقوم كهير من فستيفال تسو خرج فلوتر آدم من شقودة تنيسة فكنزنا سبت نرتقى تخشجامانو نرتقى ونميني بطرنا ولدايدر تاتاغان روك تاكا آرانل اما كمدر تاشا غوافر درودينا ما هو مغاش كمانا هير ألان نلغوي ماغو موتر شا نفشبيروات نلغوي ماغانندر نفشينو ساوي عراجغو ألستر فلا اش كتر ناوان دتن مكشتر تاكانن ارغومي افتجاغونا فلا الله دمندر на этнокультура есие яусы барабата яусы фестиваль таватсаган юмаяктах ама юмаяк ковд манайуна фидалта сопай кудркотой маюхсалтай кудракуртой хатырдар юракуртой штай ман яфта самадаргашка куди хосыштыр барабон маттың бира жары ганжата бира гортазуди хафта махимидак самадаргашке ковд сма ковга канс сма юмяк ковткан сма ёсы шаутахтан юмаяк барабоной нахма варанцуман ма режиссер тадар амонга чикотавдон дар юлдар зартой вот хашта бедер ман хертак рашта чифа тахшти ходон ном дар шартой чифа мардо дон ном дар шартой ма يوم ياقيم كي منافتا نجغم منا خلوفي سين كوتوي فلي أمبرشتا آلچيدر سرشتا غار خايم أما سكورة قشتم دوني فارني يهوي شيراك در فكاشت ماما وبوش نقروزا ودا نرافدشت قاقان كروم مرخط زبيرشتك تانني فلا مادا كديش تجغم فندس بري كنا ما فندجغن هير شتربوجنك جغمنا город администрация خود مدينة والداي در عرفه من ما خوردم افتیدار میمونت من نلوردنا اما ما اختر شراجن گارد کوتوی من عرفه گخت تاروشتوی مدینه باسر خیتا سمی رشو عرفه گخت دالاش مردم لوردس نالاش تا میرشتون نومی ودا ایران زینادی ما باشت ما تالات شخیکو خی کیش کنشتی ما ودي ما اختر افتيدار ميناس نشتم ايرون زينات سويه يوسن سنابون دي بالا باركوتام من هيدون تاخم لافرتيما رارشتوي مزمنه يوتابختا دوام وي شتربوجنك بوجنك ودا نرافدشت كروم مرخص كان ما بخاطر كانوا تافتن كيراوادو يتخيفوا نوارجون تلفزيون ما كاش تبوجنك ونجغم ودا بون سمديش اغرافدشت راوادي ام شرماغوندي انا نيج انا ما شتوت متى نوك فين بالما